Yiem jienv COVID-19 baengc hnyangx nyei qangx, za'gengh longc jienv haic taux maaih jiu tong nyei jauv bun hmuangv doic, a'nziaauc doic caux horngc zaangc mienh weic maaih longx caux wangc siangx nyei jauv. Maaih ziangh hoc mbuo oix taan taux benx cuotv daaih nyei jauv-louc bun doic, dongh benx zien nyei sou-fienx taux COVID-19. Mv baac maaih camv nyungc maiv zien nyei sou-fienx bun mienh bieqc dorngc hnyouv. Naaiv deix maiv zien nyei sou-fienx, fai jaav nyei sou-fienx caux piou nyei sou-fienx haih benx cuotv yiem ziex norm dorngx, yiem dienx fai social media, WhatsApp, fai Twitter, yiem mengh dauh hlo nyei mienh, fai jiu tong caux a'nziaauc doic, fai hmuangv doic. Mbuo daaih gorngv taux jaav sou-fienx caux piou sou-fienx nyei eix leiz caux weic haaix diuc ninh mbuo i nyungc zungv benx waaic nyei jauv. Jaav sou-fienx se benx maiv zien nyei waac-fienx caux taan cuotv weic oix bun mienh bieqc dorngc hnyouv. Maaih jaav sou-fienx gorngv taux ndie-nqaeqv duqv mbenc cuotv daaih yiem laanh baav mienh, la'guaih dorh deix boux cuotv daaih nyei jauv-louc tiuv daaih haeqv mienh caux taan cuotv weic maiv oix bun mienh baqv ndie-nqaeqv. Nyungc zeiv, bun mbuo mangc taux jaav sou-fienx taux microchips fai zaah samx nyei za'eix. Naaiv deix jaav sou-fienx boux cuotv yiem yietc dauh gong-ziouv zoux jaa-sic technology nyei gorn, gorngv taux maaih hnoi oix maaih digital sou-piux, siou nzoih laanh laanh baqv ndie-nqaeqv nyei mienh. Naaiv laanh mienh funx jienv gorngv, mbuo oix maaih siou sou-daan yiem dienx taux baqv liuz ndie-nqaeqv nyei mienh hnangv, maiv zeiz dapv bieqc meih nyei sin. Mv baac maaih mienh tiuv ninh mbuo haiz nyei waac daaih nduov mienh, zoux cuotv caux taan cuotv benx fienx yiem social media daaih gorngv, COVID-19 ndie-nqaeqv se maaih microchips yiem jienv gu'nyuoz. Naaiv se maiv zien. Piou sou-fienx se benx dorngc nyei waac-fienx, mv baac maiv zeiz oix nduov mienh sienx dorngc. Nyungc zeiv, meih nyei domh nauz haih buatc sou-fienx gorngv taux dapv microchips liuz taan cuotv weic hnamv jienv oix bun mienh maiv buangh waaic sic. Maaih hmuangv doic yiem ganh norm deic-bung yaac taan waac-fienx taux ninh mbuo buangh nyei jauv, dongh maiv doix mbuo buangh yiem Meiv Guoqv nyei, liuz haih zoux bun maaih bieqc dorngc hnyouv nyei jauv. Nyungc zeiv, norm baav deic-bung maaih leiz hatc mienh oix zuqc nqaeqv hnoi-nyieqc yiem daauh sim mingh lorz da'nyeic sim gauh lauh Meiv Guoqv nyei. Maiv gunv douc daaih nyei waac gorngv taux haih maaih gu'nguaaz nyei jauv zipv COVID-19 yiem ndie-nqaeqv, fai dapv microchips, fai maiv zien nyei waac-fienx yiem go nyei cien-ceqv daaih, mienh zungv oix taan mbuox meih taux longc jienv nyei jauv. Hnangv naaic, haaix zanc meih zipv yietc nyungc siang-fienx daaih, meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv meih maiv hiuv cing taux wuov deix waac-fienx nor, maiv dungx taan mbuox ganh dauh, maiv gunv naaic taux zien fai jaav. Naaiv haih zoux bun mienh douc jaav nyei waac, naaic koi jangv nyei waac naaic. Nyungc zeiv, meih haiz yiem haaix daaih? Naaiv deix jauv-louc nyei gorn-baengx yiem haaix daaih? Naaiv hnangv haaix nor guen taux yie? Mingh zaah mangc yiem sienx duqv nyei gorn. Nyungc zeiv, mingh doqc mangc yiem CDC gorn fai meih zaah baengc gorn nyei website, fai naaic meih nyei ndie-sai, maaic ndie nyei sai, horngc zaangc nyei gong-mienh, fai sienx hnyouv nyei ndie-sai muic. Mbuo hnoi-hnoi hoqc taux COVID-19 nyei jauv weic maaih zien caux siang nyei sou-fienx yiem zaah baengc nyei gorn zaangc. Tov mingh doqc mangc yiem doh.wa.gov lai-mienh wuov ndaangc coronavirus.